Kapal terbaru Cina akhirnya resmi bertugas untuk Angkatan Laut Cina dengan bergabungnya kapal ini di kota pelabuhan Qingdao pada Minggu 12 Januari 2020 lalu. Kapal ini nantinya akan menemani kapal induk Cina Liaoning atau kapal induk lainnya Shandong. Kapal ini memang didesain sebagai pendamping kapal induk dalam melakukan berbagai misi. Nanjang merupakan kapal pertama Cina tipe 055. Kapal ini didesain seluruhnya oleh ahli-ahli Cina. Dibangun sejak tahun 2014, kapal ini pertama kali didemonstrasikan pada April 2019 lalu. Colin Koh, peneliti keamanan laut dari Singapura, menyebutkan kapal ini merupakan kapal permukaan paling kuat di Angkatan Laut Cina di luar kapal induknya. Pentagon tidak memasukkan tipe 055 sebagai tipe kapal perusak. Ia memasukkan kapal ini sebagai kapal penjelajah yang lebih besar. Kapal ini dilengkapi dengan 112 sel rudal peluncur vertikal yang mampu meluncurkan kombinasi rudal permukaan ke udara, rudal anti kapal, rudal serangan darat, dan rudal anti kapal selam. Kapal ini menandai masuknya Cina pada generasi keempat jenis kapal destroyer. Cina berniat membangun kapal ini lebih banyak lagi dan menjadi satu-satunya negara yang membangun kapal jenis ini. Pada tahun 2017, Xi berjanji untuk menyelesaikan modernisasi angkatan bersenjata Tiongkok pada tahun 2035 dan membangun militer kelas dunia yang mampu memenangkan perang di semua matra pada tahun 2050.